Antar kirim kayak begini, Bang. Pokoknya 300.000, nggak mau tahu. Udah, lu jangan lu gue bonggol lah. Lah, kok main bonggol-bonggol bae sih, Bang? Oh, gitu ya. Saya viralin. Ayo, Lah, lu mau viralin, gue bisa saya viralin. Viralin ya. Saya viralin ya. Lu pakai itu, gue juga Ayo. Bisa. Gue viral pakai ini loh. Buset. Gak gede amat ya. Asal habis lebaran undangan banyak banget. Pada keutangan lagi. Mana mesen HP ini belum juga datang, 3 hari udah HP ini ya. Biasanya 2 hari kirim. Assalamualaikum. Salam. Ada apa, Bang? Numpang nanya, rumah Bang Rohili di mana ya? Lah, ini, Bang, benar. Abang sendiri, Mama Iya, sendiri. Saya sendiri. Kembang. Salam. Paket ya? Iya, Bang. Beneran ya paket beneran saya anu itu kemarin. Bentar dulu nih ya. Iya ya. Nih, paket pesanan Abang. Berikut souvenirnya, Bang. Oh iya. Lama banget ini, biasanya 2 hari sampai 3 hari ini. Tak maklum, Bang, banyak, Bang, yang ini juga. Biasaan kalau Kita ngirim mah begini. kurir kan. Rasa dulu ya, lihat dulu ya. Ya. Total-total, Bang, 300 nih. 300. Iya. Jasa kirimnya. Ongkir gitu. HP. Lah, ini inian ini. Lah, kapan gua minum Mito? Bukan ini nih. Gua nggak tahu itu mah. Salah orang kali lu. Lah, sesuai aplikasi kan Abang mesinnya HP, Bang. Kalau soal merek, saya nggak mau tahu, Bang. Iya, gua ngerti HP, tapi yang bukan dicolek-colek begini, gua mah Mito. Bukan pesanan gua ini mah. Abang mesen HP kan? Pesan HP. Ya itu HP. Iya, tapi bukan mereknya bukan ini. Wah, gua mau mulangin aja lagi tuh ah. Bukan selera gua itu. Lah, jadi banting-banting, Bang. Ini sesuai aplikasi, Bang. Aplikasi apa Saya kentut? emang sesuai alamat tuh, alamat. Nih, alamat. Pokoknya saya emang nggak mau tahu. 300.000. Enggak, pokoknya gua nih bawa aja lagi. Gua nggak mau tuh dah. Bawa Wah, aja. saya kan Gua cuma nggak mau kurir nerima itu doang, ah. Bang. Cuman kurir. Kalau Abang mau komplain ke sellernya langsung, Bang. Gua nggak mau tuh kurir, nggak mau apa, lu yang datang ke sini. Lah kan Bukti saya lu kan- bawa itunya itu. Gini Apanya? jasa antar kirim kayak begini, Bang. Pokoknya 300.000, nggak mau tahu. Udah, lu jangan lu gue bonggol lah. Lah, Lah, kok main gua bonggol-bonggol bae sih, Bang? Lah, kalau begitu Abang kekerasan. Oh, gitu ya. Saya viralin. Ayo, Lah, lu mau viralin, gua bisa saya viralin. viralin ya. Saya viralin ya. Lu pakai itu, gua juga Ayo. bisa. Gua viral pakai ini loh. Buset. Lah, gede amat ya. Sebenarnya Abang mesen HP apa sih? Gua bukan mesen HP ini. Gua mesennya Mito, kenapa kasih ini? Lu tau gak emang Mito? Oh, Abang jadi mesennya HP Mito. Mito bukan ini, itu udah bawa balik aja lagi lo. Gua kira Tomo. Terus gimana ini, Bang? Udah sana bawa aja, gua nggak mau tahu dah. Daripada lu ntar gua tibanin anu nih, alu sama gua nih. Udah sana dah, gua udah kemana ah. Lah, Gua baru bawa. gimana sih? Oh, sana. Buset. Capek-capek gua jadi kurir. Ini gua yang on apa dia yang PA sih? Tahuan bagusan ge HP ini. Redmi. Yang tahu gua tahu mah Tomo, bukan Mito. Baru gua ketemu konsumen begini rewelnya. Dih. Mas, males. Yang gendeng be udah sana jangan. Ya ini jalan. Udah, udah sana. Kaki.